Die Bibliothek vun Hanns Glückstein. In ere wormstichische, uralte Hausapothek, do hot unser Klenni ihr Volksbibliothek. De Struwwelpeter, Münchner Bilderboche, Zigarprospekte un Gschäftskataloge, e Bändche mit Märcher, e Christkindlebichel voll Bildcher mit Engel mit goldene Fliggel, e Gschicht, wo de Oschterhas Eier kredenzt, die, wo er grad vorher im Hinkelstall gstrenzt. E Buch mit me Wauwau, me Hotte un Katze, mit Ente un Gänscher, mit Mais un mit Spatze. De Max un de Moritz, de Pälzer Kalenner, e Preislischt vun Spitze un Schläppcher un Bännel. Un wann mer beim Esse vum Kasper verzählt, wo stets bei de Supp gemault un krakeelt un schließlich durchs Hungere war gschwächt un verdorwe, dass nochher der Dappes uf emol is gstorwe, do secht dann der Krutze do neilich mol: „So, des stimmt net. Im Buch is er immer noch do.“